Volongkom Aji Irrigation adolong along APHLC atum mei kangnipon. Kardom, pini neli LK News thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon iktha. Itum slogan hang lonang, labangso slogan kehang jongjong jot kali labangso aseng tong. Itum Karbi Anglong adang kethe bi seme itum pali lonang, lasi neli pini itum hang rik lo, lasi hang ik lonang. Angdi si hang ik lonang. APHLC long live! APHLC long live! J.I. Kathar long live! J.I. Kathar long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Sitcap keche aso aphan kipi nelitum kroikre. Sitcap keche aso aphan kipi nelitum kroikre. Sitcap keche aso aphan kipi nelitum kroikre. APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Rat keche pahai nang ma? Rat keche pahai nang ma? Karbi Nibali asong pangdang nang ma? Karbi Riso Ejang pachan nang ma? Rat keche asong pangdang nang ma? APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Keche aso aphan sitcap kipi nelitum kroikre. Rong Asar long live! Habe Pinto long live! Karbi Riso long live! Karbi Riso long live! Kong Rongpi long live! Kong Rongpi long live! J.I. Kathar long live! Hemprek long live! Hemprek long live! Hemprek long live! No to Muslim! No to Muslim! APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Ta, cholo la kata. APHLC atum ke kaiketa khei aphansi, kaiketa chesongverji, lapen arjap keverji. Lasi ladak Langpher along asongjapo atum song along keklem, risim kangtang along keklem atum aphan neli isi pachini kangtung lahenlo. Nanglitum ningkan 12, ningkan 25, habit damdet, damdet pen Hemprek ajoine, longri ajoine, khei ajoine si nanglitum kedamlo. Seta nanglitum pini keche aso aphan parem nangji, keche aso aphan voter ingthan nangji, keche aso aphan voter joklongle pu nanglitum klem haihedet, kopi akhei aphan karjaplo labang neli alangtum aphan ading tung dak. Asongjapo atum aphan pini dak keche aso atum dak longle nangthiek. Labangso alam alangtum chesong hailo ma? Lahai asongjapo atum ihut isi rat aphan kepasung, khei aphan kepasung, rong arat aphan kepasung, lahai asongjapo atum pini chesong hailo ma? Pini kachesong hai ke amena serang hoi ajoine si pini alangtum doi joilo kente. Konat Hemprek lang non latum? Hemprek alam ningje hailo ma non latum? Lahelo itum aphan rat nangkachongthui, rat aphan nangkachongthui asongjapo ke lahai atum nangsi tum puhai nai. Alangli ta non monit lo. Nik, kacheplangvek alam labang ke aphrang cheplangveklo. 1996 aningkan si labangso alam cheplangveklo. Labangso alam. Lake advocate si keklem lake. Non nelitum keklem asonlo. Arong arong damsi kagos pen, kitap pen peklanglo. Alangli ta advocate ta. Lasi monit atum, tribal atum aphan pejokdunlo. Lasonsi keklem alangli ke. Joy Bhim pu abang ke. Lasi haladak ta hedi, neli alam kapeli dam-i the pilo ma? Je kethan. Kethan abang aphi te chinine detji ke ante. Ilitum osomar atum aphan lam than thedet tha. Angno ethe ta ningjejedet tha. Alanglitum Karbi alam ta thekthedetji ke di. thanthedet lote, thekthedetji. Ilitum chot kali, vo atum ta, atar along, hala aso atum aphan, kangjar ta kethan than ke di. Nanglitum langdun tha batai si ba, langdun lor tha bo cherok atum, hala da. Hala api atum pu ingjar piji atum arai. Anke hala asomar atum ta kangjardunji aphan bor-iji titi ke ante di. Lasi monit atum ke chethan nangji. Lake than helo akam kethenei. Kapachini. Nelitum ke kapachini akam lok si keklem. Lasi ladak pulo, ladak pulo ilitum aphan longle, Sixth Schedule pen ilitum adet nangkimpidetlo. Lapen nang haladak Sixth Schedule kaselam ahut, la kaselamvek atum ketokvek abang. Ketokvek abang la Reverend J.J.M. Nichols Roy. Lapen ke Reverend J.J.M. Nichols Roy. Lahelo jo, Reverend J.J.M. Nichols Roy. Ketok, Sixth Schedule ketok abang lo, la Khasi amonit. Lapen ke lapu abang ke lake Doctor Bhimrao Ambedkar pulo lake, bhari thekpik amonit lake. Ha, London pensi kepass, laso amonit kepass, doctorate kepass, dothuppik angjang. Subject isi kali, subject throkkep pu mayo, laso amonit doctor kepass. Ko-an thu abang. Lasi ilitum a Sixth Schedule dovek nangji pulo. Lake India aphrang pen lake dover akhei lo, Mahar pu akhei. Lasi bamun atum laphan hijimpik. Hijimpik apotsi langhut along, langtuk along, langjun dam longle, latum, la Mahar akhei. Langjun dam longle, batai si amat, hala ta akur kangtui atumsi ijun nangji pulo, amat alanglitum chelangper, amat alanglitum jun damde. Jun damde amat alanglitum aphan bamun atum vangpak amat arong me kekei kadokave. Lake a cinema along dode lake. Nangtum Bhimrao Ambedkar a cinema along nangtum langlote theklongpo. Ilitum aphrang pen ta dover nangji. Ilitum aphrang ateng si do nangji pusi ilitum aphan la Sixth Schedule nangpilo. Non ilitum aphan vang ke la methupik hangyang nelitum aphan ke. Hala ma, council atum mathalo BJP atum ke akethe arleng kethe kethe vanvat papi pu vokvok de nang pule. APHLC atum aphan kachingvai lason kachingvai pu nelitum arjudun long. Kopulo halatum ipupo. Aron pensi halatum pu nangji. Amat bang aron bang nelitum aphan nang support thurong. Kalima lang di BL Hansaria ta pulo nangtum jongsi governor jongsi sohi selam lete sohi chipi pete nangtum case file non pe apotlo file pedet pusi ipu bang ke. Lake nelitum akimi nelitum APHLC atum aphan akimi si cheplang thudetlo. Lahelo akam bang ke. Nelitum haidetlote. Nelitum ke non kedobom a BJP ba Congress ai pusita ba kaprek a party pusita nelitum lake langle. Nelitum kelangji ke inglong aso ma inglong aso kalidet ma lasi langji. Karbi detpo abang ta kali. Inglong aso ma inglong aso kalidet ma. La inglong aso pulote nelitum voter list along ta amen thaplappo. Voter longle kenangji atum aphan an ke patta ta pilappo. Lapen ke sakori kedo-an seta un-an ke la kedo-an angbong ke la inglong aso atum aphansi pilappo. Lapen la non kechokche pen kipitang atum aphan an ta nelitum ka cancel ya akam klempo lapen cancel po. Lahelo. Athema development puke puke abinong ke hala kachonamji ajakong kipi lasi development puke pu. Poisa keronpo ajakong kipi lapu abang kali. Athema la poisa ronlote achiklo ajon vangle keronji ta kalidet ke labang ke. Lake rat atum aphan ari kekok, ari kangnang chot ana. Ajakong kipi pulote alanglitum aphan ahem arit kachikimji ajakong ta papedokok nangji. Lapu kapedoji pulote latum aphan sakori pi nangpo, tractor pi-o nangpo, longle pi-o nangpo, kheti keklem, lapen kheti keklem, peklem-o nangpo, keklemji ajakong pidun-o nangpo, lasi jakong kipi, sakori pi-o nangpo, jasemet ke sakori pi-o nangpo, kedo-an ke inglong arat atum aphansi pilap nangpo. Jongsi pilaple pulo tangte, non kipilapledet apotsi Sumila Ronghangpi ta thi nangkoklo. Na ilitum non atum BJP atum ke Development, development pusi pubomlo. Sita hala pu abang ke ilitum asomar atum ke non ke ban si kedo. Assamese atum, Bongali atum ahem si ban si kedo. Ban kedo pulote lake development lo ma? Lake kali lake. La ban lake, jongsi development pu tangte la Sumila Ronghangpi aphan me kethorchok nangkok, ba ke kethorchok longlok athe kopilo? Lake ilitum development kapave apotsi me kethorchok longloklo. School arong bethe ingkirlap. La apot laso a-development ke lake bidi kanglim pen kapiduk akam si keklem, bidi kanglim pen ari kekok, ari kangnang akam, ra inglong arat atum aphan ari kekok kangnang akam si keklem. Lake nelitum chekroidunde. Lapen labangso election ahut ke, non kevangji MAC election ke, la ari kekok kangnang atum musari keron pen, blanket keron pen, dawai kachonamji aphan 800 kipi pen, ari kekok pen ke chepejok nangji pu aphansi non election ahut chedan nangji. Lahelo. Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Deithor Police Station angkang Arlong Chihu along kechengsi aphong Arlong Chihu KSA branch atum ningkan isi mate first birth anniversary celebration katalon pon. Bangso amei kachari pon Arlong Chihu KSA branch ameiphu ahin Arbat Hanse pensi mei chari pon. Lapen bangso along athepi alamthe ke-en pon lake khei ingthur lonang, longri peklar lonang pu alamthe en ponsi labangso first birth anniversary celebration Arlong Chihu KSA branch arlo pen ningkan isi kechok aphong katalon tarik 11 an kechok pon. Lapen bangso amei along kachetongdun KSA CEC meiphu Thansing Timung, Nobin Rongpi, Bokajan Regional Committee konchunbang Waisong Bey, Finance Secretary Sonju Hanse, BRC Robin Rongpi, Rongbonghat Head Branch Longchon Hanse, Jackison Rongpi, Melvin Kro, Ajit Rongphar, Bimol Hanse, anparta Arlong Chihu SGB lapen Men Hanse SGB atum ta chetongdun. Bangso first birth anniversary celebration katalon pon along CEC ameiphu Thansing Timung pen kethan pon jasemet ove kimi atum kacharli, a-osomar atum aphan ansose kacharli anatthu kemesen pen kachingthur amo anat ansose paprangdun nangji lapen kacharli a-osomar api apo atum pen chenglok kachelangdun akenangsot binong pusi jumesen jumesen alam setame kachingthur amo anat kapaprangdun ove kimi aphan akenangsot thetan pusi mei along lamjai pon. Lapen Upper Rengsali LP School ahem along thanbang akenangsot binong pusi than ponlo. Kacharli a-osomar bang 70 do. Athanbang inut ave, lasi thanbang akenangsot lang pusi Doctor CEM Tuliram Ronghang aphan kachiningri kerap akenangsot thepik pusi bangso Arlong Chihu KSA Branch First Birth Anniversary Celebration katalon amei along lamjai ponlo. CEC ameiphu Thansing Timung pen bangso aputhak prapjin pen KAAC kacharibom kethe keding atum ardi pipon asonte mesenji pusi mei along than ponlo. Mesen pen pachun ponlo. Ningkan isi kechok aphong katalon pon Arlong Chihu KSA Head Branch pen. Chokihola pen Philip Tisso, Lutikimi News, Karbi Anglong. Rongsali ahavar mate Deithor, pini dak Arlong Chihu Karbi Lo Charli Asong Pini ningkan isi keplenglo, ladak branch kepathir. Lasi pini labangso branch kepathir along nelitum penang an rong asor lapen riso ejang atum pen penang an rong rup kepachingthur pen chenglok, riso ejang atum aphan puthot kosonsi lo kepacharli aning kepahangjima, halahai awareness nelitum chethankang. Athe Karbi Lo Charli Asong putangdet apot ilitum aphrangsi ke youth atum aphan upgrade vek nangji. Athe mo kevangjilang arni ke riso ejang ajakong mesi labangso akhei rengji. Lasi labangso akhei kerengji aphan ke ilitum youth atum abang toklang abang thekvek nangji. Lasi labangso ahavar along nelitum Karbi Lo Charli Asong a branch keseng objective mata lalo, labangso ahavar ariso ejang atum aphan kosonsi itum mesen a platform pipen kosonsi mane kecharli ahin la-an sose encourage dun thekjima, lapen alangtum aphan mesen atovar kosonsi jatpon thekjima, halahai alam pen an chethan chimumlo. Lapen pini dak labangso ahavar along nanglerok pen dak Upper Rongsali LP School lapen ME School along asapso teachers a crisis abang do pusi alanglitum rong asar atum thanlo. Lasi nelitum labangso a media ahin pen itum kaningje kangtung ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi riso ejang atum aphan education mate Karbi Anglong ariso ejang atum aphan jongsi pathekvekji pulotangte non ason la government school abang important pichet nangji. Non bisar alam dak Upper Rongsali LP School along tame 70 student do, 70 student do puvoiphit sitame teachers abang inutvet pusi pu. Lasi halabangso adim pulotangte quality education ko-ansi kipi unjima, hala inutvet a teacher ke bang 70 alo kacharli osomar abang ke kethan pajirmi dam un-edetji pusi lo matha. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen pining ningkan kimi lo. Lasi ningkan kimi along itum bisi pressurize kipi nangji ke ilitum la government school an kepangthir pen chenglok, halaso government school along ilitum teachers availability abang itum klemvek nangji. Athe teachers availability itum klemkle pulotangte halabangso school along kecharli osomar atum tame samphri dangji lapen ko-ansi kethek nangji ma thekthedetji. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli kachiri kangtung ke lalo, pining aningkan kimi pen abang ke ilitum education department along itum important pichet nang, education department along ilitum concentrate pi pulotangte anuttin arong atok ati arong tame halabangso arong pen ave kimi atum abang chingthurpo, thekpo, halabangso arong ariso ejang atum jongsi ketheklo pulotangte halabangso lo kecharli ajakong mesi ilitum halaso ahavar ta nangchingthurdun pusi mathalo. Lasi la government school an abang improvement abang klem nangji, teacher abang mesen teachers employ pithek nangji lapen halabangso infrastructure tame. Under lo ladak Upper Rongsali along pini ningkan isi kechok Karbi Lo Charli Asong Upper Rongsali a branch amahang kethek arni pini ladak paman ponlo. Lasi labangso Upper Rongsali KSA sub branch amahang kethek along pen neli isi kachiningri kangtung lalo under neli Bokoyan Regional Committee under along mohet dak mai along sitame nelitum president along sitame central president me thanlo je ilitum Karbi Lo Charli Asong atum kacharli ahin abang pen chenglok nelitum pinan dak awareness chipi longlo. Lasi neli sitame isi kachiningri kangtung do labangso pini amahang kethek pini nelitum labangso amei kapaman pon along labangso school along Upper Rongsali LP School pu labangso school along ke student abang 70 student do sitame athan abang bang inutvet pusi mo pen rong asar nangthan lapen ladak branch Ahoi aphan sitame choro parpiklo. Nelitum pini lapuson birthday along sitame kadokave nelitum bang 100 bak doji, nelitum along kachetong do. Lasi nelitum ladak akesung thepik, akesung ke lahelo, ladak isi network ta kadure do, lapen tovar haihui, lapen dolong lapuson ta kahingno thepik ajoine si nelitum kedam kevang lapuson siksak o. Lasi nelitum aphan prapjin pen nelitum aphan nangkelang ponji aphan si alanglitum aphan sitame, kethe keding atum aphan sitame nelitum chiningri parpiklo. Neli Arlong Chu along sitame neli maiphu mate president si neli arpu abang dolo. Lasi neli lamthe abang lapu-an si ington-ik-koklo. Nanglitum kachiningri la Doctor Tuliram Ronghang aphan si kadokave lahai akenangsot alam kam kadokave kepachini. Kalanglo, ahoklo. Alangliphan sitame nelitum chiningri parpiklo. Nelitum aphan immediately mane nangkepi paprapjinji aphan alangliphan puthot chiningri le thotlo. Lasi nangpipo ma nangrappo pusi nelitum ningthe parpiklo. Birta ke lapu-an si kangton pon-iklo, langdunbom tame LK News Karbi Anglong.